Agini tongthok shathoro kemai thayeko haino hai kifil payment nukjaka tipra hastini Bubagrani bisingtei Bubagra samani kokthai Thansakhe baidi takubai taku bukoi bukuk subalaidi hinai okokno ruksawino yapri baksa kelema nukjaka TWF ni pri bodol buma bodol rokno tini obotokino Swrangchati naitotok rusamu hendelai khoraksa tai khoraksano subalaiman bisingtei rabar Bwlwng Hoglaimani mangpli kasi phaika Dalai Hakon Komalpur Assembly by Khobja North Panbuani Bisini sa number Ward ni mangpli khoraksa tai khoraksano subalaimani rabar Bwlwng Hoglaimani naitotok mangpli Susila Dewarman thumui hojak mangpli nai naidi Hai baji joto bayaro TWF Swrangchati provincial nong tongo ang sila jeng kebangma juda mangpli fulngani fungai thangkhino saitoi tongo nong ni buskango nakai seng tini phaisok paika North Panbuani nakai sengoro phaisok paijak Dalai Hakoni salama di blok by Khobjak North Panbuani song phaisok paijak Haimani sung ekta no karon kita anu puno samani abo sung tu sabai sukul kenalanya bai ni thani ngakai bai no ni kita je samung tongmani ako bahai kita sabai sukul sai khai tu magi Poila no sini media bukuno paifle hamaya faro sung buma bodol hinai sini bodol 18 jona tonggo ngai joto no sunglai ti prasa basu dia ba ngai adi hinai sung joto no jubalai TWF jubalai ta eko bin bagan hongna ni ke bagan honglayo mai bona ni ke mai bolayo kuk tangna ni mai kene ni ke kai layo hairokta ngai ka bukai sabni hogoi tongsa abu kai to khuni no sotulan kaisa ama haike no koi bo song khai le mana emna to engko baru ya ku tabu sipas planning kata dibar ho kata bu kaisa mai kai kya hukni kai kata bagan kai to bai ni sini mukha ani mung kai mister ani jago tam khai na emna to engko kun khlaya ko ta engko na di school no teacher khlai bela kana hambai ngai jorari mani bagai bai no bo teacher khlai tong ku peche ICDS job khayo ngai khlai tong ku si boto khara parani lekoro bai jorari bo ya khnai bo ma hai class chuba soni lama wo nokhorjak ngai sangka khlama no yang jabe ngai bagan hongkang mai malik nungba angna do bai sagar amte khe kamro samuro khlaile mani bai ma tong মানে chung kore broba buri rok chung joga khai chung puma bodor jog khaya kana phagi ma kai chung samuta ya ingai chung rapusa ta hajira nana bo 500 টাকা ga mairom bo 40 টাকা কেজি ingai chung ta phai khai mana ba kore broba bahai ke asu bagan koto otoro khai na manai ba abhage pale more ke khele ke ba pore tini no ka hamu nai chung ko le ye khaile je ta buri rok tin puma bodor rok jog ki ya ngai amte ke khlaiman bising tu bai ma tong bakharo bakharok to berai no tong thokjak sini sab samai chung bhai ke tongoi thanani bangai chung abon chesta nai chung ka wa subo chung ta Ini sini mukha bai ani mungkai saita bala debol kami oro no bagan ni no na baganani no ambo so bangsa emni to 300 bufang ka jak tong bukan kaya oleh ya bufang ka ja bona chung ta borong hoglai chung jau ta khoro boso hoglai jine tini 18 jona 18 jona bodol joton phebika haibika ke masamang ni chung ho baki he sob somai joton saman baka khaini ngai hastani lukurong tam kok jana musong no ni o je samung khai tong mani bisingte abon banganyo chung sanam chung chung haige nya joton no chung tabu 18 jona group khai khai ga ngai te dolok bosono no gonyo ka bhai ke khaile yoi mane tin chuba lai nya ni chuba so khana bangla bhai ke ka ham kai tong lai chung hi chau ka hambai ngai khane ma khana chini bai bo to kaisa job sikhai tongo teacher ngai ke khoroksa ngai bini je tini bagan phokmani sengring jangmani o jaga no sengkhai mani ngai o jaga serungkhai gobang man tongo khabang takutai boksong serungkhai bomo ngai tabungni salni jora tabungni dini jora wa tabungni molo hajira jeng samungkhai sanani boinogo khlai sanani eba boino nahanani ngai 500 টাকা ni niche kurui oma haino ngai phiaba 500 টাকা le niche aji ngai annogo samung nangkha ngai samung khlainya kaisa borong no to bo samung khlairi nang kai bin hajira 500 টাকা ri na nang ka angta musanai
Amahay wan sung na harinyo borok pal khlaiयै je yak tholok lainani chuba su khlailai mani belai keno bo nangkung mani jaka ani gitile tamgol ni borok no kaisa borok bo saikna rekha no miya bo ini bo saka pungo bubagra je tipra mothani TWF nei khawi di mani tipra women federation nei borok no je somse di mani boroi buma bodol nai somsa wai khawi di mani borok Bubagrani naharmung eba buma bodol ni wansung mo samung kaham khlainani yapri ono borok yapri se lamo no yapri se borok itabo lamo yapri se wai borok omahai klaino khoroksa chuba laya kono samung khailai tonglayo kamni bagai hinkai naro khanai no makhana ka khoroksa ni te khoroksa chuba lai thenga ke belai khena sanai karon odaga samung hajira nahanan kai rangpushani bepar hainje tabun dino bekar sekar kebang ma chakri thinele khorok bosu tongba samung omai klai kamla na samung klainya ni tabun bagai bo joto digino kaham yang digi bo kaham mo kai tai o chuba lai mani je o thansani mari amo bo belai khena nangkung mani je bor buri bodol khai chuba lai akonoi omai klai kaisa khoroksa nukungote khoroksa thangai chubai rile man belai keno angle nangkukman ingjaka noroko omahai klai no taibo borok kok kesarkha TWF rok tebe to onghanga kai chini tipra hasteo je agio bubagra dagimani norok omahai keno gereng kethum khai Thansakhe burung buthuk khai akonoi kaisa tai chubawai samung khlailai chung naithokai cholinani ungthung chung chini ha chini joto chini manthai chung omai keno rokha khaina roknani ungthung samani obai klaino borok yapri salai tongo chung yango borok dabugde samung khai tongmani mangpli rok phurungnai kubui mangpli manjoi tongni Swrangchati TV channel bai hambai